dul. Baga pagliguan dul eh. Dive naman. Ko tag manggadul, manghag daw ta. Hinay tagamang kay basig matagag pa ni. Adulo. Ilad na sila napilasik. Hag daw ta kay ato ni tanugan. Barang natay pangbangong tuig na bulan ni. Oh, hinay ta kay basig siplang ta ni. Oh, sakpa na. Oh, okay, hinay ta ni. Kay basig bukulan ta ni. Habog na ba kay dulo. Oh. Ato ni tanugan kay bon bagong tuig. Nanap tayo handa-handa ni. Oh, ngita patag uban. Tapay sa dulo. Sa kabuk. Nara dulo. Thank you for watching dul. Bye bye.